12-е число месяца Рабиуль-Авваль, день, когда родился лучший из людей, в этом году приходится на 3 января. Подготовку к этому событию нужно начать уже сегодня, отмечает Рамзан Кадыров на встрече с богословами. Религиозные обряды пройдут во всех районах республики. Оргкомитет, который будет создан в ближайшее время, определит перечень мероприятий. ХӀора шарахь дона вай махкахь юха цкъа дона, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьнен чохь буьйсанна дона дукха пайда боху вай нахана дона. ХӀунда аьлча Дела хьехаварций, пайхамарна салават лакхарций, Делера салам-маршалла, Къуръан дешарций дона, тӀаккха тахана вай хьагучу суьртехь дона, 1-чу январехь хила мегаш ю аьлла дона, дуьйцуш ду дона, тӀаккха вай хӀинца уже хӀинца дуьйна дӀа вай тӀехь болх беш буй хаьа делахь дона, телевизор чохь, радио чохь, некъа хьадисаш хиларций дона, тӀаккха особенно акцент дона, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хаварижехь лаьцна хӀун аьлла. И хаварижаш тахана леринарш, и ваххабисташ, уьш муьлш бу дона, дуьйцуш дона, долчу хьолехь дона. Вай дуккха дона, болх сов боккхуш дона, тӀаккха иза буьйсанна дона, вай хир йолуш йолуш болу дона мероприяти, цунна кечам беш, болх бан безаш, вай хьалха хьехийна дона, цхьа хӀинца цхьа оргкомитет кхоьллина, цигахь шайн юкъахь билгалваьккхина, шайн оргкомитет юкъа бохуш, ша берриге а вай махкахь мел верг дона, хир бу дона, цхьана гӀалахь хилла ца Ӏаш дона, иза буьйсанна массо а районашкахь дона, маьждигашкахь, центральный маьждигашкахь дона, нах дона, мероприяти йийр ю, хӀунда аьлча вай гӀала маьждигашкахь дона 10000 сов стаг бен ца воьду дона, нах дуккха а иза буьйсанна дона, Ӏибадат деш хуьлу. Пайхамар везар хӀора маьждиг чохь, адам дехаш долчу хӀусам-кертахь, хӀунда аьлча вайх къинхетам бан Дала дона, вайх ваийтина, къинхетам беш ваийтина волчу пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дона, и де дона, хӀора чохь дона, и билгалдоккхуш, чу хьаша даккхийхарца, мовлид дешарца, шен доьзална кхача кечбан охьабилларца дона, доккха и дона, цунах вайна беркат эца деза-кх вай дона. Иза дона, доккха онда деза де ду-кх и дона. Говорил глава Чечни о важности чтения салаватов пророку Мухаммаду, да благословит его Аллах и приветствует. Жители республики уже прочитали их десятки миллиардов, и эта цифра должна увеличиться в разы до наступления дня рождения посланника Всевышнего, да благословит его Аллах и приветствует. Шайн дин ца хаарх тера дона, тӀаккха динах уьш Дала гена баьхна бу, цара дона, цундела шаьш гена баьхна болу дин царна нийса дика хаа йиш яц, хаза йиш яц дона. ТӀаккха цара дона, дуьйцуш долу хабаршций дона, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дона, тӀаккха деш волчу Ӏордан дона, мовлид назма ешар, музрият ешар, и хӀун ду, муха ду дона, мичара хьадаьлла ду, тӀаккха пайхамар ша хӀунда лелош хилла и де билгалдоккхуш дона, марха кхабарций дона, и де билгал хӀунда доккхуш хилла пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дона. ТӀаккха шен только дона, шо дона, 12-гӀа буьйса дона, и де тӀехь кӀиран чохь дона, марха кхобуш пайхамар дона, билгалдоккхуш хилла олу дуьйцу аша дона. Цундела дона, Дала мукъ лахь дона, вай махкахь онда дона болх бан бу и, онда дона буьйса ю и, буьйса вай денъярехь. Вайна цунах дона, Деле дона, деха а доьхуш, вай нийса некъ нисдаларций, вайна юкъара зуламаш дӀадахар Деле доьхуш, вай адамийн барт чӀагӀбалар дона, тӀаккха дахар хьелаш тадалар Деле деха а доьхуш дона, цунах вай цунах пайда эца беза аьлла дона, юха цкъа дона, нах самабохуш, юха нах кхетош дона, тахана вай махкахь, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу дона, десятки миллиардов дона, пайхамарна салаваташ дохуш дона, хьабохуш бу. ТӀаккха тахана юха цкъа дехар ду сан хӀора дона, чохь болчаьрга дона. И жима бер, воккханиг, цхьа а хьеха ца веш, зуда, стаг ца хьехош, шайн доьзалшкахь салаваташ дахкийта пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дона. ВаллахӀи, дона, аьлла, ас боху билггал бакъ долуш дона, цхьа а шеко йоцуш Дала бохуш дерг цхьа а галдаьлла хӀума дац дона, тӀаккха дона, вай ца теша вай цхьа а дона, даже керста дона, цунах теша везаш хӀума дац дона, ца теша дона, церан бух боцуш хӀума ду, кхин бусалба нах хьала вахча, цецдаьлла, чекхдаьлла ца теша дона. Цу салаватех дона, пайда, сайна хилла пайда дона. Сайна тӀехь зийна дона. Вай накъосташкахь, вай доьзалшкахь зийна хилар цхьа а шеко йоцуш, и салаватиций дона, и ма беркат хилар дона. Салаваташ дехкина ахь дона, Дала дона, цамгарна дарба дехча, иза дарба луш хилар, и салаваташ дехкина ахь дина долу доӀанна жоп луш хилар цхьа а шеко яц дона. Ахь Делан дуьхьа баккъалла даггара дона, ас ши ракаӀат суннат ламаз дина, ахь Дала волу, ахь хӀокху балхана ас сайна Деле паргӀато ехаш, хӀокху балхана ас аьтто боьхуш дона. Аьлла цо иза тӀехь дона, нийят дина, цуьнан цӀена нийят долуш хилча, цунах цхьа а шеко йоцуш Дала цунах дона жоп луш ву ша бохуш ду, тӀаккха билггал бакъ долуш, наглядно долуш ду и дона. Иза дона, эзарнашкахь Нохчийчохь дона, гучудаьлла ду дац дона. Цундела нахана дийцаш, довзуьйтуш, тӀаккха нахана цунах беркат оьцуьйтуш дона. ТӀаккха вай хӀунда боху и нахе? Иза нахана дика болх хилийтархьама боху вай дона. Вай къомана дика болх беза вайн Дала мукъ лахь дона. В этот же день, 3 января, в центральной мечети Грозного будут выставлены реликвии пророка Мухаммада. Да благословит его Аллах и приветствует. Махкахь эвлаяъ дона, беркат ду вай дона, церан асарш вайгахь. Уьш ша дерриге дона, хӀора устаз дош долу дона, вай болуш болу болх, тӀаккха кхечаьрга ала аьлла, цӀахь дӀаехкина болчаьрга, цаьрга яийта шайниг, шайниг иштта дона, нахе санна чохь лаьттачул ара а яьккхина, нахе санна дӀагтавахана, ирс эцийта аьлла дона, дӀа бахка лаьаш болчарна, вай цхьана дийнахь, шина дийнахь, исс дийнахь, хаза дона, автобус йогӀучу районашка, ярташка дона, автобус йогӀучу, машинаш йогӀучу, главашна тӀе а дихкина, хьабалуш нах шай-шай районашка болу нахана цуьнца дона. Цаьрца нахе дона, ирс буьйцур долуш дона. ХӀунда аьлча шен устаз лелийна долуш долу, шен устаз куьг къаьстина долуш долу ган лаьаш дуккха нах бу, баккхий нах бу, йийнаш бу, гур дац де боху Ӏаш бу дона. Цул сов дона, вай махкахь дона, пайхамар дона, асарш вай долчохь йолуш уьш дона. Цаьрца дона, ирс эца дона, дахка пайхамар кад чуьра, пайхамар тур, чохь хила босу волу хи. Нахана вай дуьйцур ду иза дийнахь дац дона, дахка цунах дарба, дарба сатуьйсу вай дона. Представители духовенства, телевидения и радио должны активизировать просветительскую работу, подчеркивает Кадыров. Для тех, кому недостаточно проповеди имамов, необходимо создать отдельный сайт, на котором будет размещена вся информация о радикальных течениях. ХӀора хьехам юкъахь, пайхамар, Делера салам-маршалла, иза хаварижа, хьабашижа, ваххабижа хӀу аьлла. Цунах тӀетухуш хьехам хила беза, иза дона, цунах хаттарш деш болчу нахе дона. Отдельно сайт дина, да, сайт дина, нахо тӀе хаттарш дахкийтина, иштта дона, шайн аьлла дуй дона. Кхета лаьачунна, хатта лаьачунна, ша кхоьруш волчунна, дагавала лаьачунна, вай нах дона, дӀакхайкхий ма дай дона, маца хӀума махкахь, тера лелаш нах буьтур бац. Иза дона вай забарен нах кхийро кхайкхийна дац, баккъала дона, чӀагӀо йина Делан дуьхьа кхайкхийна ду, хӀо дуьненах сийна цӀе ялах дона, хӀо махкахь дона, цхьа а течение хила йиш яц, теченеш хилла яц дона, вай махкахь дона, Къуръан, суннат, шариӀат, тӀабиӀат. Важа долу хӀумаш вайн бидӀат ду, вайн новшество ду, вай, мы не принимаем. Уьш дезаш воцург, кхин со хӀума лелаш вара, дӀагӀур нохчийчуьра дац. ХӀо махкахь вай дийр дац, дона, вай халкъ вахчина цаьрга даржа дуьтур дац, дона. ТӀаккха хабарш дуьйцуш нах бу, дона, мажа ца юьтий, хӀунда ца юьтий, тӀаьхьа еха хӀума ца юьтий. Вай муфти пример ю, сан хӀокхул еха мажа, пайхамар, Делера салам-маршалла, кхин хилла мажа, дона. ХӀокхул хилла, иштта дукха хьолах пайхамар иштта лелаш мажа хилла, дона. Дона, тӀаккха еха тӀаьхьа, дона. Нохчийн духар ду, тӀаккха вай зударий, вай йижарий, вай наной фарз лелош бу, вай доьзалш дона, фарз лелош бу, вай йишош дона. Къуръанца, пайхамар суннатца марзо оьцуш бу, тӀаккха важа долу хабарш, и цуьнан хета а ца кхеташ. ХӀан-хӀа, дона, хӀокхара лелош дерг, хӀорш мунепикъаш бу, дона, тхо бусалба ду, хӀорш, дона, яхкелламаш, дона. Шайн чуьра зударий дола дан йиш йоцуш, дона. Чохь цхьа а духар доцуш, тӀехь цхьа а лелар доцуш, дона, охьа а ховший, дона. ХӀорш мунепикъ, тхо эвлаяаш ду, даскира, тхо, дона, тхо дикана, хӀан-хӀа, дац, дона. Уьш хӀун ю нахана, йойуш ю, муьлхха хӀун ю, шайтӀанаш цӀа вай, цӀа хӀун ю хьовсийша ас. Уьш хӀун лелош хила хьовса дац, дона. Муха ю хьовса, цӀа а церан дай хӀун лелийна хьовса. Муьлхха хӀун бо, сан юкъана церан дай хӀун лелош хила хиъчахьана, дона. Всю жизнь Ӏедалан мотт беш лелхар боху, дац КГБ, НКВД, НКГБ, тхан дай хьалийцина нах хӀуъу дац, хьо тӀаьхьа ваьлча, дона. Тхан дай хьалийцина, тхан дай чу бахкина нах хӀуъу дац, дона. Хьо ладогӀа волча, дона. Вай дай, дона, тӀаьхьа бовлий. Лелла нах бу уьш дац, дона. Цундела, дона, и санна болчу нахана, дона, наха ойла еза, ойла яйта, дона. Муьлхха хьалочу дуй, цхьа йина преступление, хьалха ваьлла хилла мила ву. Цо вийнарг мила хилла, иза цуьнан да и хилла, цуьнан да и хилла, цуьнан да и хилла. ХӀокхунна хӀорш муьлш хилла. ХӀокхунна да алкоголик хилла, хӀокхунна да, дона, и хилла, хӀокхунна нана хӀара хилла, хӀокхунна йиша хилла, дона, хила. Бух ма бу охьабиллина цхьа а шеко, цхьа а леха дезаш доцуш. А дӀакего ваьккхича, дона, уьш нохчий ца хуьлу. Ас боху хӀинца, дона. Хосур чу баьхкича гӀовшах тоьхча, дона. Энган эвлари, Ӏалла эвлари, массо а гӀовшах тоьхча, дона. Уьш нохчий бац, уьш суьйлий бара. Цхьа цӀий долуш бара ша виге. ГӀовшах цхьа герга бу цхьа, по генетике цхьа цӀий долуш нах бара уьш. Ну, нохчо бохуш, дона. Иза бехдеш, дона, цхьа вайн тӀеязъелла йолуш хӀумаш, дона. Хуьлу дац и тӀеязъелла хӀумаш, дона. Вай церан хӀоранна а вещи, дона, называть своими именами, оха ахь ши. ХӀума цӀарций ца дийча, нах ахь ша ца вуьйцу моьтту нахана дац, дона. Рассказал глава республики и о клавишных героях. Все, на что им хватает ума и смелости, это обливать грязью других, сидя в Европе, отметил Рамзан Кадыров. Еш хьан дӀакхаьччина, воьлуш ахь дац, дона. Хьо хьайн гӀала юккъехь, хьан нохчийн къоман юккъехь, дона, Делан дуьхьа къахьоьгуш бу уьш, хӀо цӀе яхь яхьаш йоцуш, дона. Шайн йижарий, шайн зударий, дона, ахь ладогӀа йолийча, дона, цхьана шведашка маре а бахийтина, дона. Кадыров Путинна вохкавелла аьлла Нохчийчохь, дона. Ӏаш бу уьш, дона. ХӀорш охьа а хевшина, дона, цхьаъ ву язъеш. Дудаевс, дона, Нохчийчохь, дона, нохчий кӀезиг буьсур бу аьлла, цхьамма бан вукху бан нохчий бисина бац бу, а ву стаг ву язъеш, дона. Нохчий къонахой белла, ДӀадахана бахча дац дона. А вай диснарш цхьа а ма яц бахьа. А вот оццул къонах хилча, вай оццул нах хеташ ца хилча, вай оццул дона, мунепаш хеташ хилча дона. Эхь ца хеташ, шена яздеш, Европе хиъа. Вай оццул ша Дела дона, валлахӀи, цӀа а велла дона, цӀа хӀунда ца бу дац дона. Аллаху, тегри бу, яздеш, Аллаху, вай вежарий чу бахана бахьа. О, шу хӀун ду, шу дац дона, Дела дона, кхуьрш, Делах тешаш, шу хӀунда ца догӀу чу дона, Ӏадуьйла ша дерг вовшах кхетий дона. Европе дукха ма бу дона, реза боцуш бохуш, шаьш бо, дукха бу дона. 10, 20, 50 хилча дукха хуьлу, 100 хуьлу, вовшах кхетий, 100. Ва хьан волий, цӀа а волий, цӀа а волий. Ша цхьаммера Сирия, хӀун аьлла чу 700, 700 ву, хӀун аьлла чохь, хӀун аьлла ву, мин аьлла, хӀун аьлла, вай, цига дӀа а бан, цига хӀунда бан тӀом оццул боьхам вай цӀахь еш. И 2000 вовшах цӀа вора, ша веший дона. Шен гиботти гераш танканаш ваки, ги цӀа дуьйла бац хир сан. ХӀокхахь уьш оккхал бу, хӀоккхал, хӀоккхал бу дона. Цхьа тӀемало ву кхин циц дона, хьалха вай цӀа валийна дона, со Дубай хьош дона, цӀа вала вара Сирия аьлла дона. Ай, хьавалах веанчу вай чу бо, Дела хьала бац, тӀемало вац бац дац дона. Цхьа воккха пекъар вар дац дона. И бекъар дӀаяхана дона, чохь яа йоцуш, еш ши болх ца бархьама, зудчун оьгӀазъяьлла ши, тӀаккха Нохчийчуьра дона, 700 муджахид ву. Вай, и 700 цӀа валахь бац хӀокхахь. ХӀокхахь керста нах бу боху, хӀокхахь мунафикъ нах бу боху, кафирш бу боху хӀокхахь. А цӀа хӀунда ца бо? А иттаг дона, а хӀинца дуьйцу да, хӀунда ялх бен вацара, уьш ялхана тӀе дона, тӀекхоьссина виъ бац. Царна ца хаьа, вайгахь запись ю видео, камера. И шайтӀанаш шаьшшина видео, запись от начала до конца дона. ТӀаккха церан телефонаш вайгахь юьйцу ца хаьа, церан позывнойш вайгахь юьйцу ца хаьа цунна. А, дона, цхьа хуьлу цхьа, нах тешар боцуш. Нах беламе хӀумаш дуьйцуш, борша стаг. Мужской род ю. ЦӀа дуьйлаш, хьан дуьйлаш боху дона. Овш хетар хаза, иттаг ван вен дона. Оццул гӀо яккха, и 2000 вуьйр ма вац оццул гӀо яккха дона. А ца е уьш, тӀом бан хӀумаш яц уьш дона. Уьш хӀуй хьан яьккхина, шен дика ду яьккхина шу. Ца хӀу аьлла бахкина бу уьш. Шу чу гӀо, аша топ ма кхоьссина дона, аша чохь дона, зуьй ма йинна, 400 стаг ву гӀала чохь. Уьш хьалаоттур бу шуна. Мичахь ву 400 стаг дона, 400 стаг дона, уьш цӀа ма ца дона. 10 шо ду, 400 гӀовш кхечо дона. Уьш шаьвиг гӀовш хетарг 70 вара кхусар чу ву гӀовш хетарг. Уьш нийса а бойда дийр дац дона. Нахана кхетаволехь дац дона, кхиаволехь, боху беза вай дац дона. А ца бакъала ца бо, бакъ ду моьттуш нах дона, ара ца бовлуш, гӀала чу дац дона. Бераш дона, ву, тхуна арадовла мегий, тхуна кхерам буй, тхуна баций. ХӀун кхерам бу, уьш чу ма аьхка, яйна, ас дӀа ма аьлла, сразу блокировать яйна. ХӀинца и кхечу хи хилчий, дона, блокировать йойур ю шаьш. Нах и во время спецоперации нах чу хьан яьллера вай дац. ХӀунда аьлча шелна пуре кхета ца кхетара дона. А важа дона, цхьа уьш цаьрга хӀо махка чохь, хӀо гӀала чохь цхьа моццал дона, чӀогӀа профессионально подготовленный эскар дуй ца хаьа. ГӀала чу кхачале бу, бу кхетахь, кхечу кепара дона, стратегия разработать дина, гӀала чу кхачале. Чу бохучийн хуур ду вайн, ара бохучийн хуур ду вайн дона. Комментируя события последней недели, глава Чечни ещё раз подчеркнул, что благодаря усилиям чеченских правоохранителей удалось избежать больших жертв. В их числе и сотрудники ГИБДД. По словам Рамзана Кадырова, каждый водитель, независимо от должности и социального статуса, обязан слушаться тех, кто обеспечивает безопасность. Юха цӀа дона, ала деза массаьрга дона, ша дона, кхайкхам бан веза. Работник ГИБДД на посту, он главный. Со сацийча, со хьанех молле вара со, со Рамзане гергара ву со, со хьанех яра ву со бохуш, дона, тӀе везве ца веза царна дац. Ас дӀа аьлла шуна дац, везве ма вора вел, тоьхна кхоьссина бага чу ян дона, чу кхосса йига йига дац. Ӏедалан балхана чу гӀерта. Везве ву, со хьанех гергара ву, саца йо машина, са тӀаьхьа и нах дона, уьш дона. Цхьа явление хилла яц цара уьш дона. Уьш цара герз тӀетоьхна ма дац цара, машина дӀахьокху. Саций дона. Цундела и уьш цхьа гражданский нах бу моьттуш, работникаш дона. ГАИ дона. А соьца са тӀе герз дохуш. А вукху хьатоьхур байна. Некъа лаьцна болу дона, работникаш буй дона, ГИБДД белло, уьш яхь йош, доьналла бош, майра бош, къонахий бош, накъостий бу цара и гангейтина дона. И кхо, и до дуьхьал лаьтташ волу «Память дружбы народов» волчу волу накъост, и цхьа а ца хилла яра, цара онда дона, цара 30-40 йолла еана мина йолуш шай дона. ТӀаккха шай дона дуккха дона, шай болх бан кечбина болх болуш ма бара хира. И именно и кӀентий хилар бахьана Дала гӀаза къобал дойла церан дона, и дона вай тахана хилла долуш долу зулам зим делла-кх вай дона. Зим делла боху дона, зулам хилла вай дона, вай накъостий белла дона, база бина дона. Я хӀора стаг шен Ӏожалла лаьцна ву дона, и цара шай са дӀа а луш, эзарнашкахь хила там болуш болу хӀумаш дона, кӀелхьардехьара цара дона. А цундела дона, и нах лара ца лоруш волу стаг, шен цара постехь цара боху дона, деш воцу волу стаг ас дӀааьлла, аша дӀааьлла, массара дона, маьждиг чохь кхайкхаде, Массо а меттахь кхайкхаде, вай цаьрца забарш ма е аьлла шуна дац дона. И молла валахь ма е аьлла. И молла валахь, цо доӀа дан дезаш ду-кх, Дела реза хила хьуна ахь со сацаварна. Дела реза хила хьуна ахь суна меттахь дона, хьо хьан некъ ларбеш хиларна. Вай веана волуш волу дона. Жифрис дона, шайх Жифрис доӀа муха до тӀех массо а дона. Шу ма ду цаьрца хилларш дона. Куьйгаллошка корта а таӀабой царна дона. Шен риман дӀа а тосий дона. Царна дона, Дала Ӏалаш дойла шу дона. Дала лардойла шу бохуш, доӀанаш дӀалела хӀума хир аса дона. А вайнаш дона, ша бала-бала министр дона, ле глава волахь, ле юьртда волахь, ле милицехь бегар стаг вахь. И сан нуц ма ву. Аса сайн нойче дӀаэр дона, и сан туннаш ма ву бохуш дона. И хӀумаш лелар, ма леладе дона, нохчий дона, шайца дона. Аса дӀаэлла, кхин сан дона, накъост балийта йиш яц. И ми боху, огонь на поражение. Потом будем разбираться дона. Тахана цара динарг гуш ду вайна, вай дона, царах хӀун ду, мила ду хьовса гӀертар бахьана долуш. Дона, дукха накъостий белла вай, цундела дона, Ӏедалца забарш ма е. Ӏедало аьлла: «Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, Дела салам алий». ХӀора нохчичо лаьтташ волу постехь волуш волу стаге дона, хьуна баркалла, Дела реза хила хьо латтарна, ахь тхо хӀара дарна дона, Дала Ӏалаш войла ала дезаш ду. Завершая встречу, глава региона вновь призвал духовенство усилить взаимодействие с министерствами и ведомствами, а также активизировать работу с населением. Ясмина Гацаева, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.